FIR pinon. Netum aphan copy nangpinon. Lapen netum aphan copy nangpinon. Boilo. Netum aphan complaint isi nangpinon. Land revenue atum aphan complaint nangpinon. Anke netum department aphan, police aphan ke nangtum complaint pidamnon, ajo jirlo vang amat. Gunda, ajo 2-3 baji vang amat. Gunda chevansi, Omphu, Pitar atum, prai bang pharo isi na gunda chevansi, netum arong nangtengkheng. Pen netum arong nangtengkheng ajoine, netum pipima kalukson, netum netok dono. Don pocket. Jare, nangtengkhenglo mati. Laso alam, odak, OC, dun receive se pute, dak SP alam mo vang. De. Dui nombor alam abangke, netum aphan nangpinon, je revenue EM aphan, je netum hadak hem tikimlo, netum alongle, netum along ke patta avelang, seta netum hem tikim si do, netum aphan, ajo la-an apor, netum aphan nangtengkheng, si labangso nangtengkheng abangphu atum council authority pen nangtoi kali pusi nelitum chini. Lasi labangso aputhak nangtum nangsoi pinangji, pen itum kedobom alongle, ahok ahak forest ma, revenue ma, bang patta kedo alongle ma, nang survey pithak. Survey pithak. Itan Tisso ne mama. Kison, Kison, Kison. Te anke laso philo pute nangtum sa abagan alongle tong puri ma. Robin, Robin. Sa bagan alongle tong puri ma. Forest tong puri ma. Ma tangte revenue alongle tong puri ma. La langlo. Revenue alongle le puri, sitame nangtum kedo siksak lo. Diko. Lapen forest alongle le puri pusitame nangtum aphan forest a-act arat ateng pen tribal atum ke kedo kesiksak thiu ke. Seta sa bagan alongle si, seta sa bagan alongle si purilo pulo tangte, athe lake case court along si dopo. Laso case, laso alongle ke ghotok atum, pele, omphu atum case danbom. Lasi komatsi ahem thuji ma, athe labangso alongle ke itum district man me aku pensi bang sa bagan. Te district keman ahut labangso bagan itum a-under nangdunjui. Pu alam chot mati. Alamthe abangke. Alongle ta bang ho British adin si longle ke-en. Lapen itum la Bharat ta la sadhin longlo, nandet pen itum Karbi Anglong district under puri loklo, amatsi la ghotok ta longle ta Karbi Anglong along nangdunjui. Pen itum patta churungbom, la-an chot. Alongle ta bang hako pen ta bang cherai, itum district council amang thek hako pensi. Si laso alongle, non ghotok atum pen omphu atum nanglongji ma, pele atum nanglongji ma, labangso case sulibom, pen lasi ingvaipo, ahemphu komat ma kelong, latum army aphansi piji pu alam dolo, army aphansi kipilong netum council ta kroi. Lale. Lasi mo laso alongle mo army aphansi purilok pulote, iri chirumun aphrang nangkok. Mane son bisa. Ta ko nangpatong abang lake chokche ta. Oh, latum nangpatong chokche. Lake nangtum lake Oh, kali, kali, kali. Halatum nangpatong ke totally chokche. Seta ne non abang nangthandun bek alam lo he. Tamne lasi survey lo ta gom longpo. Kali sa isi di, mane lason. Ada practical ground along abangke bagan pusitame ghat. Ko lahai ke, lahai lo di ne nangthanpo survey pulo lasi. Department atum abang, atum nangtoipo. Athe nangtum nana din udah dang dang si pinap. Non nangtoipo. Itum pen laso area along ke komat alongle si kepuri ma. Reserve tong puri ma, revenue tong puri ma, nangtum nang hedelo mati. Lasi survey nangtoipo, la pa survey pa measurement pamena, so pen philo pote netum ta lam nangthandak. Philo po. Patta nangpime do te patta pidetpo. Forest alongle patta nangpime, forest NI forest alongpo. Lake bang sa bagan alongle si kepuri komarli. Lasi hem ri chikim ahirpi dari, non abang ke kodak nangthan dak ko. Mane sa bagan pu chinilo ta kaprek akhei atum abang. Hala hai atum longlelo, kenam non ta thangta avelo. Patta atum. Nangthan nangnelo tu, ada si ke pujilo, laso alam ke omphu atum ke case rem-elo. Jadi mane laso ajat ke aphansi itum lahai kam keklem. Dei, Karbi Anglong protect aphansi pini tek aphansi. Hormu hortar pai thik nai. Eviction hoi tame hem hormu hortar pai nang machine khai nai. Aron tu. Mane sa isi kachiningri hedi. Lason hedi hala part ke, ahok alam hang nang lo ipudang te pini arni la adui ahoi alam ti lam pong ipudang Nagaland border lapen Meghalaya border di. Laso along abang dak non isi Karbi atum kachingrum di. Labangso along mane nangtum hoi pen nangchedon lo ipudang te sar di. Ladak abang Karbi.